Salam. Oras marita saluhu na amanami na nami na dibegas coroni itu hatta suak songoni nang dibegas tabi. Adorak suta mulai perpunguan nabadia pada ritikion jumulo mahita martang yang bi dibegas rohata pasatop tungata martang yang bi mahita. Amin. Horas jala selamat hari Minggu madihamu akadongan nahi naholongan itu hatta nunga bongot hita sadario tu minggu ujung tahun parhuriaon laos di minggu sadario do hita marningot akadongan dongata ruas ni huria naung modding di begesen satahun parhuriaonon atong aha masirohonota taringot tusi sai burjuma ho rasira samate dungire honok kumatupal hanguluani onma sunggul-sunggul itu hatta tuhita pai masahat hita tu ari uhum ari sogoti tu ari uhum sogoti luhut mahita makirin ditupali marhite haporseaon na manoktong saliling-liling na tapuji made batata tahde om maibana sito padaging doho todita marede mahita. Marhite-hite guarne bata ama dohot guarne anakna Tuhan Yesus Kristus dohot guarne ton di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Dungo mahamu jala martangyang asauna kamu bongo tu pangujunan managa mahamu dungo mahamu jala martangyang
Aidang diboto hamu mana ngadigan tikini. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan ni akan amate, dohot akan mangulu. Hodo na punahami, manang mangulu, manang mate behami. Nakpe mardalan hami di duralinggoman ni hamatean. Dang huhabiari hami be hamatean, ay hodo dongan nami. Dang tertiup hamatean manak tanoman behami, ay hodo Tuhan nami, nau kumokopami, jalahona punahami. Rohami nuai mangidu tuho, saha tuho matod dinami, dohot daging nami, asa dihohami, manang namangulu, manang namatepe, sa tiup matangan nami, urubi hami marhiti-hita pakokok mi, asa sahat hami Tuhan uluan na sorasuda. Amen. Tangion homopatit di debata ni minggu ujung tahun parhuriau sadarion imanata surat di konfesi hagawipi bidu 10 taringotu parningotan ni namodding taha porsiai jala taha tadakodo apedo tu jolma mate sahari dungi uhumi namaradian nama ibana sian ulauna jala Yesus Kristus do Tuhan nina mangulu dohot namate. Asa ia terbaik peperningotan dia kana modding namarningo ajal tasadiri do hita disi. Dohot pahot ton rohat tadoi di ngolu paru kilonon. Marhite pudaon taalo jalata tulak do poda ni hasil pilih biguan nama dok. Adok perdumoni tod dini naung mate doho jol mana mangulu. Songoni poda nama dok. Laos tinggal di tanomanido tod dini namati. Laos songoni ta alo do jalata tulak do poda ni Rom Katolik nama mudahon. Abi pangurason manang ari parpita-pitan naikon buluson mangurosi todini naung mate asa Tuhan uluan jalabui patupaon misa dina mate dohot na manang yakon naung mate asa humatok maluasian api pangurason laos songoni na martangia tu todina badia naung mate dohot nama kirim tari par hagugun dohot habediaon dohot akan naung mate tanomanna ulosna barang-barangna huli-hulina manang parmano manona ima sahatna atong rak mangidugu mai tatu debata la mangulau na bartu patik nai ale Tuhan debata sai pargugui mahami
mangulahon na upart patikmi. Amen. Tato poti madosata tuadu puni debata martangiang mahita. Ale debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manak pigahali hami rotu julum huhilala hami rikot doa sini roham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido bain hupasirep hami diri nami sedariun di jolom. Jalahu parato potami tung na jod dohai manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sayu nakpabali hami siya jolom alan dosa nami. Aidang dihalau mo roham hamatian niya kaperdosa. Alay hamubao ni rohana do lomo ni roham asa mangulu. Sesa masaluhut hagiduhon nami dohot pangalaw siyon nami marhite-hite pangulu nami na sasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot maasin roham di hami marhite-hite panidangion dohot hagoni todi porbadia asa tarapul situtu rohanami majuho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabediai. Amen. Tabigi mabaga-baga taringot huaysan dosa. Songonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar saiho au marhite sian akadosam. Jalanunga dilo jaiho au marhite sian akahajatonmu. Au tutu
Au sadiri manelesei akka pangalosim ala ni hadirioku. Jaladang be hupai ngot-ingot akka dosam. Hasangapun ma di debata na di kijang. Amin. Tabigi mahatani debata turput di hari Minggu ujung tahun parhuriau sadarion iman tersurat di Hesekiel 24 mamuka maisen ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 Hesekiel 24 ayat 10 sada sahat rodi ayat 10 tajahama marresponsoria ay songonodo hatani Tuhan Jehovah idama au apal au sadiri uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida songon pangalului ni parmahan di pumuanna di ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akka nama pari ibana suang songoni au mangalului biru-biruku sogot jala paluauku nasida sian saluhut inganan parserahan nasidai uju di ari obun dohot hau lomon maripot-ipot. Jala au managion nasida ruar sian akka bangso dohot parpunguhon nasida sian akka luat. Asa hubuan nasida mulak tutam nasidai. Laos au marmahan nasida di atas akka dulu Israel. Di bagasan akka rura dohot di bagasan saluhut parmianan ni tanoon. Di japalan apalan alomak au marmahan nasida. Jala di atas dolo akana tibo di Israel parudaman nasida. Di sima mangulon nasida di parudaman nadenggan. Jala japalan apalan alomak japalanna di atas ni akadolok ni Israel. Au sadiri ma marmahan biru-biruku jala ahu paluahon nasida ninna Tuhan Jehovah. Luluaku mana magoi jala mulak buanokku natar depari jala lilitakku hona mabugangi jala pargogoaku hona marsahiti alai anggo namokmoki dohot nagogoi siaponokku do au sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhu Ido sahatna martua ma akan tumangihon hatani debata jala no piopsa. Amen. Jangan
taha tidak ko maha porsiao tai songonahi na tidak ko indongata sa porsiao di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguguna suatu dosan nat mo palangit dohotan au porsea di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sasadai iman tubuhon ni si Maria naga bega-bega syaiton purbadia andorak suabuhan ido tuhata nat mau nabirnit tibangun silatus namai terpajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dung di tanom na mulak mangulu di hari batuluhun nama naik tu surgo lahul tu siamu debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pa mulak sogut tanon mangung miala na mangulu do namate au porsea rito di porbadia jaladok sada huria nabadia huria to panala Kristen akan nabadia do di aisain dosa do di atai namado mula maulu so daeng ni halak na umate do di ngoluan na surasuda amin. Salam. Horas marhitan awar pungut bagasan manogoton. Tabereng ma tikting namar ragam dihita. Minggu 22 November 2020 ujung tahun parhuriaon. Topik minggu Ari Uhum Sogot. Tikting namar ragam nomor sada torok ni par minggu nasalpu dohot pertangyangan penutupan tabereng ma narong dihita lembaran ya katikting. Nomor 2 tahun perhuriaon sadarion 5 minggu ujung tahun perhuriaon dohot parningotan ni akkana modding alani patu paut tama parningotan ni akkana moddingi dung sipul tikting. Nomor 3 permingguan huria new normal. Hari Minggu tanggal 29 November 2020. Dipatu pa huriat tado permingguan songon nasomal. Ima pukul 8.30 sahatu pukul sia 30 wib. Wake Bethesda dohot wake ek Saudi. Dipatu pa do live streaming. Tujema nasoboy marpungu tuga rejaon alani situasi kesehatan noaeng baboy ma mangikuton live streaming di bagas nabe pukul 10.30 1:10 wib ima wek maranata dohot wek estomihi. Nomor 4 himbauan seksi kesehatan ala setok tong dope di tonga-tongata ima COVID-19 sia agar tetap mengikuti protokol kesehatan saat beribadah di gereja ini. Antara lain, wajib cuci tangan, wajib memakai masker selama ibadah, manangna di lingkungan di gerejaon. Mengukur suhu tubuh dan tetap menjaga jarak. Jemaat kurang sehat, manang flu, batuk, demam, manang kurang enak badan dan penyakit rawan COVID diharapkan mengikuti ibadah live streaming. Jika salah satu jemaat mengalaminya di saat ibadah, agar ia merendahkan diri bisa meninggalkan ruangan ibadah. Jemaat yang tidak mengendahkannya akan dengan terpaksa dikeluarkan dari ruangan ibadah. Nomor 5, ruas Subuano di Tangiang, ima amang J Sitanggang rawat jalan di rumah. Nomor 6 ibadah sekolah minggu. Hari Minggu tanggal 20 November 2020 pukul 7 wib. Ibadah anak sekolah minggu di gereja kita tetapi dengan live streaming manang via Google Meet. Diharapkan kepada orang tua agar mendampingi anak-anaknya dalam mengikuti ibadah sekolah minggu di rumah masing-masing dengan fasilitas
ima internet. Nomor 7 Natal sekolah minggu. Natal sekolah minggu tok tongdo di patu pahuriatta. Nakpe dang songon nasomal. Alai marhite manang na aplikasi virtual live streaming. Alani di pabotohon seksi sekolah minggu mak. Tanggal 21 tanggal 20 November 2020 pembagian liturgi tu akaya nakon asa dijemput tu gereja melalui uluan huria. Tanggal 20 November 1 tanggal 6 Desember 2020 pengumpulan video liturgi anak-anak sekolah minggu. Asa boyen noni dibayat tu video. Tanggal 6 Desember 1 tanggal 10 Desember mengedit video anak-anak sekolah minggu oleh guru sekolah minggu. Alani dikirim ma video anak sekolah minggu marhite email guru sekolah minggu HKBP jeruju gmail.com. Ukuran video maksimal 25 MB dapat juga dikirim melalui Google Drive. Natal sekolah minggu gelombang pertama diadakan tanggal 10 Desember 2020 masuk pukul 10 pituip ima kelas 01 kelas tolu. Natal sekolah minggu gelombang kedua diadakan tanggal 10 Desember 2020 masuk pukul 10 pituip ima kelas 1 SMP. Nomor 8 majelis dohok ruas nihuria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dohot pernikahan turuas nihuriata na berulang tahun di mingguon ima tanggal 22 November 1 November 2020 nats pembimbing sada Korintus bidusada Asia tajahamai di Bagasta. Namangihut ima songot tikting parhepengon molo adong nasala mengedit parhepengon di pasahak matu parhalado melano ka revisi. So ni matik-tik pakobasion parhepengon ni huriata di saminggon dohot akan nanang sehubasa tuminggo naroon mauliate dia katangiang partisipasi dukungan di sudi program huria sari tu pagi tuhanima nasa pikiran gogo doh pak bahenata tuhuriana ganduk mahita manangyakon nasa pakobasion ni huria tuminggon asa ture mardalan bain sangap di goar ni tuhatta mauliate. Huriana ni haulongan di tuhatta masuk mahitang iman tu acara perningotan tuaka ruas ni huria nang marujung ngolu di tahun parhuriaon nasa taunon alani taparade marohata marede mahita. Di
Hamu akadongan sa hapursiaon na nihaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Molo tapatu pape sadarion parningotan ni akka na modding dang na mangarukari sidangolan pardingotanon. Alay marhite-hite parningotan ni akka na modingon ingotot tama hita pe naikon marujung do ditiki nabi songon akadongata naung parjolo modingi. Dang si habiara be sorop ni hamatiani ay nunga dipatuduk Tuhan Yesus Kristus marhite-hite haheheonna sian namade. Jo hamatian di dia hamonangami, jo hamatian di dia soropmi, alai dosa do sorop ni hamatian, jalapatik ido gogo ni dosai, alai mauliate madi debata, na pamonang hita marhiti-hiti tuhata Yesus Kristus. Atong tabigima nuaing gowarni akka dongata naung jumolo modding mulai siang 24 November 2010 sia sahat tu 22 November 2020. Na parjolo ima halak sariden saragi marujungolu tanggal 7 Januari 2020 tutu umur 60 sia tahun. Na paduahon Edita Ope Boru Sirait marujungolu tanggal 8 Januari 2020 tutu umur 55 tahun. Na patuluhon Sengki si Hombing marujungolu di tanggal 10 April 2020 tutu umur 87 tahun. Na paupaton Fernando Tarjan Sirait marujungolu tanggal 7 Mei 2020 tutu umur 55 tahun. Na palimahon Kartini Adolfine Boru Sihombing marujungolu tanggal 11 Juli 2020 tutu umur 73 tahun. Na paonopon Tombang Roida Boru Manurung marujungolu tanggal 20 Oktober 2020 tutu umur 74 tahun. Ima goar-goar ni ruasta na marujungolu maneng moding di tahun parhuriaon na tapatupa di tikyon. Alani marid de mahita. Dusa
tapasada marohata martagiang mahita. Ali di bata amanabi na marhabangsa di banua gijang nunga hudalani hami sada tahun parhuriaon. Di tikyomma ujung ni tahun parhuriaon di huriam. Marningot hami di ngolunami siganupari. Dilehok hodo di hami hosa hanguluan. Dilehok hodo di hami ima hahipason. Di pasahat hodo di ngolunami ima akka lasniroha. Nampe ali Tuhan di tahun sa parhuriaon nahudalani hami. Adong do dongan nami siya tonga-tonga ning ruas di huriam. Naong jumolo marujung ngolu. Manadikon portibion. Madapotorho marhiti-hite hamatean. Huingot hami mai di minggu sadarion. Dang na mangarukari sidangolan ni aka keluarga. Manang hami na pungon. Alay na marningot mahami. Di awal ni tahun parhuriaon tujuluanon. Botoon nabi mah. Martitibido saluhut na. Naboido hami masa akka na marujung ngolu di tonga-tonga ni keluarga. Alai pos dorohanami. Dang talu be hamatiani. Alai nunga monang be hami marhiti-hite haheheo ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus. Ima huhapor sa ihabi. Paimahori. Digamma ali Tuhan. Pergugoy mahami saluhun na. Asa sa itoktong merdalan obar tulomo ni roham. Mangulu hami maperwehon hatam. Di tonga-tonga ni ngulu nami. Gano pari, gano tiki, nang sataw bulon na nayang pasahatom mo tuhami di huriamon. Asimaroham, marhiti Jesus Kristus, marsanga maho marhiti-hiti tangyang nami. Amen. Udul mahita, jalan maredde mahita. Cinta
Damen di debatan na sumurong, siyan saluhut na roha, ima mga ramoti, roha ng pikiran mo nabi. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas madihita. Kadongan sa hapursiyaon di bagasan Tuhata. Hata nito hata tersurat ma di Matius bidu 25 ayat 31 saha ro di ayat 46. Hujaha madihitang songonom ma didok disi. Alai dungro sogot anak ni jolmai marhasangapun rab dohot saluhut suru-suruan na hudulan na madisi habangsa hasangapun nai dungi marluhut ma tujulona nasabangso jala sirangan nama nasida songon binahen di permahan nama nirang biru-biru boru-boru sian biru-biru tunggal. Jadi pajong-jongon nama boru-borui tu siamuna alai anggo tunggali tu habirangna dungi dohonon ni rajaima tu akka na siamunai Roma hamu akka na pinasu-pasu ni damang tian hamuma harajau ni na pinature di hamu sian haojak ni tanoon. Ay namale doau, dilehon hamu doau mangan. Namauas doau, dilehon hamu doau minum. Naburo doau, gabi dijakon hamu doau. Namarsako bulung doau, jadi di parulosi hamu doau. Nah cita doau, jala ditikir hamu doau. Nah terhurung doau, jadi roh hamu manduloau. Dungi dohonon ni akapartiorima mangalusi Tuhan. Nadigan huida hami homale, gabi huleon hami ho mangan. Manang mauas gabi huleon hami ho minum. Nadigan huida hami ho naburo. Gabi hujakon hami ho manang marsako bulung gabi hu parulosi hami ho nadigan huida hami ho marsahit manang terhurung gabi hudulo hami ho dungi alusan ni rajai manasida situtudo nahurok on tuhamu nasam nabinahemmu tusada sian agiku akka name meton na tuau doi dibahen hamu dungi dohonon nama tu akka na dihabirangna lama hamu sian jolokon hamu akka na binoran ni api saleleng-leleng na pinaturi ni si bolisi dohot di akka suru-suruan na ay namale doau dang dilehon hamu au mangan na mauas doau dang dilehon hamu au minum na buro doau dang dijakon hamu au na marsako bulung doau dang diparulosi hamu au na marsahi tau na tarhurung doau dang didulo hamu au nungi dohonon ni nasida mamangalusi ibana Tuhan nadigan huida hami homale maneng mauas maneng buro maneng marsako bulung maneng marsahit maneng terhurung sohu pature ture hami ho nungi dohonon nama mangalusi nasida situtudo na hudok on Tuhamu dinaso niat Tuhan muna
sahalak sian akka na meton sa dok audo naso niatuan muna disi dungi lau mana sida tunabirnit sa liling-liling na alay akka partikori tuhanguluan sa liling-liling na do ola nido sa ni turpukta. Cukup jelas do turpuktaon jahota jala cukup boydong tatusi ala murado akka hata maneng kalimat nang pedi bahasa Batak di pasahat molo hurang takas boydo jahota di bahasa Indonesia alay marhiti-hiti nata jahanaking tung murado atu sota turpuktaon alay jumolo majota rimangi ngoluta di tahun nabulon natasalpui ima sa tahun perhuriaw godang dodong atta na marujung ngulu na modding sian huriatta onom sian kalbaron na pinahihut-ihut khusus na halak Batak hera ukuran setiap bulan na perpurion bulan na bahkan olo tulu manang naopat sebulan molo tabering muse di seminggu na perpurion adong kejadian di siantara deh tulu modding yanakon dana name dope sadana tua-tua bermacam cara namasa menuju hamatean adong domate songo dongata sahuria ala dangawang dongan na ijabu tang dibinoto songon dia ala naso buka bipituna bah idia nang opung ni si ahon iduk tuhi dangarong bialus di dobrak bituna hape nunga di son maradian adong domate alai nunga jolo habis sudi na sinarina sampai 30 tahun manari jolo habis sudi marsahid tapi ujungna ikom marujung ngoluna jadi marmacam-macam do perngoluan menuju hamatean jalan molo taingok muse di bagasa tahun 2020 songon nama biar do hita bohado no angau hona corona doau gabe mate ada yang jantungan juga sotung hona corona sotung ropa nahiti tu au jantungan sotung tinggal tahegel lekon menet na rohana aka tanggapan na positif hidup bahin na tajaga ho dirita melengkapi perlengkapan ima pelindung diri alai marhiti turpukta berengot tamadisi akadongan nani haolongan itu hatta Yesus Kristus pasti doro ajal lihas yang anon hidup di ayat di turpuktai alai dung ro sogot anak ijolmai marhasa ngapon rabdo saluhunna suru-suruanna hudulanna disi habang sana hasa ngapon nai dungi marluhut matu jolona nasabangso mengaku bahwa dia percaya kepada Tuhan jadi semua akan datang Yesus saya percaya kepadamu Tuhan saya selalu beribadah kepadamu ini alanido di Yesus di bagasan turpukta di Matiuson dan nama dokon Bapa maneng majauhon Tuhan gabe malua sogot
Alana tabereng na king diturpukta akan na dihabirang nai majawon Tuhan. Tuhan di dia huberi kami hamu. Marsahid, buro, male, mawas. Dia memanggil Tuhan dan ternyata memanggil Tuhan tidak satu syarat masuk ke surga. Yang hanya mengucapkan dari simakudana mendokon Tuhan, tapi dia tidak percaya di dalam hatinya. Dia mengucapkan Tuhan alai di bagasan rohana bukan Tuhan. Dia memanggil Tuhan Raja, tapi di dalam hatinya bukan Tuhan. Alanima di bagasan trupuk tahun sudi marluhut marloba saluhutna aka na dihasyanganon roh tu Yesus sogot diari parpudii disima disirang songot dia mahita manirang pahapahanata songot dia mahita manirang ima boni manang eme na porngis dohot na lapung. Jadi marhite turbuk taon neng takas berengota ima disirang debata angka na marhapor siaon dohot naso marhapor siaon songon panirang ni permahan tuaka biru-biru boru-boru doho biru-biru tunggal songon dia panirang nai molo taboto kan biru-biru tunggal, biru-biru boru-boru. Molo ditiki une dipado mudoon asa adong keturunan na. Dung nunga berhasil ima na diharapon na adong keturunan na disirang doi. Nangpe bergejolak rohani boru-borui dohot biru-biru tunggali ikoserap alai disirang doi. Songonima panirang ni debata ima marhiti anak na Tuhan Yesus diari na parpudi sogot na mardosa tu habirang naso porsea tu habirang na porsea naso mardosa na magmulahon lomon rohani debata tu siamun. Wasa gabe biru-biru, boru-boru hita di bahen. Alamarningot hita sian Hosea, ima jemaat adalah perempuan, Yesus adalah mempelai laki-laki. Jadi sehingga perempuan, jadi nang nahola perempuanan no di bahen. Tu siamunna akabewa, tu habirangna, bukan. Alai di posisihon ma si Hosea. Nama dokon jemaat Kristus adalah perempuan, yaitu pengantin perempuan, dan Yesus adalah pengantin laki-laki. Jadi saat itulah menikah Yesus dengan pengantin perempuan. Marparsauran. Jadi bisa do, boy do, sahala ama, tu siamun, HP inat tazabuna tu habirang, alai amat tazabuna menikah dengan Yesus, kawin bersatu dengan Tuhan Yesus sebagai mempelai laki-laki. Jadi disirang. Gambaran muse boy berengota biru-biru tunggal akan natogos akan nagugo akan mangasahon hagogoon na ima tu habira aka biru-biru boru-boru naso mangasahon hagogoon na yang selalu percaya kepada Tuhan, yang selalu beriman kepada Tuhan, dia tu siamun. Jadi marhite-hite turpuk tahun di hari perpudi memang agak seram doate alana hehe do sude
agamang namatay pe hehe do sudi. Alay na parjolo mangulu na mangului parjolo madiadili. Dungi hehe ma akka namondi. Diadili mamusei. Akai sema dang hehe sehera roh. Hehe songon pamatang taon. Diadili ma. Jadi mulak mangulu do namatay. Alay na bukan langsung hidup ke kehidupan yang kekal. Masih ada penghakiman yang terakhir. Penghakiman yang terakhir. Disirang ma akan marhapor siaun dohot naso marhapor siaun. Ala mangulu do pehita. Jala jamita tuhita na mangulu noaing don. Menguduti tahun parhuriaun tu tahun berikutnya ahama ulauta di bagasa turpuk tahun mersiajar mahita. Na parjolo boru-boru manang akan marhapor siyaw ni di bayam matu siyaw munna. Roma hamu akan pinasupasu ni damang tian hamu maharajaw ni debata. Buasa di tian nasida harajaw ni debata. Adong di ayat 35 di ulan nisida ganup tiki. Ya maleyaw dialan hamu mangan. Mawasaw dilian hamu minum. Iya na buroaw di parulosi hamu. Marsako bulung di parulosi hamu. Sudi dihobasi nasida. Di dia ya hubain hami ho. Huberek kami ho. Male. Di dia mahia tabereng male Yesus. Male debata. Takya secara fisik. Ada di dia do, dia jeri mahita di son berdiakonia. Berdiakonia. Diakonia bersosial. Jemolo adong akadongan naso mangan i pinggir dalani leon mangan. Adong nama uas naso adong aik ditiup leo minum. Itu sodo hita di jauh. Jadi orang yang beriman molo dibering jolma male di leo mangan. Di leo mangan. Dibering jolma mauas di leo minum. Berbagi. Di sido berengota debata. Aka ilustrasi nung agudang tabegi. Adong mamar Natal. Di udang mapadita tu zabuna. Asa mar Natal hita amang mangan jo hita ijabu. Sekalian malua yanak konon sada tiatonga-tonga ni uriata. Na isidin na. Ape molopad ditay ro, radi sudi ba si pangano. Api Roma pangido-ido, sarako, diusir. Pada waktu yang sama, adong pangido-ido. Ropad dita, manang akaperhalado tu bagasta. Ito radi tabay na kasi pangano. Api Roma pangido-ido. Naso mangan, naso minum. Naso mardiha-diha. Kita usir. Lao sonon. Bukan di sini tempatmu. Ima di bagasan turpuk tahun. Buaro hitan di tahun 2020 nasalilingon. Yan ro tapain songoni. Arong ro pangido-ido. Memang pangido-ido bermacam-macam. Arong pangido-ido na alay namora. Pura-pura. Ada na pasti na ibaga sa turpuk tahun akan na benar male, benar mauas. Dang marpahean, dang marbaju-baju, marsahit. Bohahi tamad dulu. Akar ruas na marsahit misalnya. Jadi bukan hanya tugas gereja
Malah mersahit tetangkat talau kita mamereng. Nah mersahit dohamu ida. Mersahit dohamu. Kita nyakut di sini mertangyang kita enak. Nang pedang pangulani huria. Ala dison tanggung jawab ni sudi halak Kristen do marnangyakon. Mangurupi, manogu-nogu, mangalehon baju. Molo adong naso merbaju. Jadi omma jambi tatu hita. Di bagasan tikyon dang rodo pe ari paruhumani taparade mandirita berdiakonia berbagi mengurupi aka nagale napogos naso martia dia naso marama somarina ima turpukta alana bagian naso mangulahoni tapi rima di hari paruhumani sogot. Naso menganggap akan apogos ay wahai rokon naking di bagasan trupukta situ tudo na hurok on tuhamu di ayat 45 di naso niatuamuna sahalak sian akka name meton dang dia toi mate pei alana male, mate pei alana mauas, mate pei alana ngalian, dang diatoi. Itu bagian orang yang tuneraka ma pernguluanna. Dang mangulu bei di ngulu saliling ni lilingna. Hamatian nama. Anggiku name meton mungkin ini juga mengingatkan kita tuang kita. Keluar kata, saudara ta, wado hita di akka per rumah tangga tabi akka namartino dohon, tato ido arong nona somasi atau adison, alani harta mungkin, alani warisan mungkin, alani satu pak hauma di tonga-tonga ni bona pasugitan, di gabi suma masih pak kulinga doho hahagina, dang masih atuan, mari bertobat, dang ison bagian na. Dang dia rajaon ni debata bagian niya kasisongoni. Akana adong dope merasa dendam tu akadongan na. Alani perpecahan misalnya mapotsa gereja gabe merbada nasida gabe dendam. Dang adongi di bagian harajaon banua gijak. Maneng alani punguan mapotsa alani akan berbeda misi. Berbeda akad tangkapan di bagasang ngoluna. Akhirnya mapotsa, dung mapotsa gabi so masih pakulingan. Tung mapotsa pe masih pakulingan, tidak jadi masalah. Tung gabi beda pe masih pakulingan, masih paunean, masih togu-toguan, masih urupan. Asa buah, asa mangolu di hangoluan saliling-liling nasogot. Jadi paingot kita di bagasan turpukta tahun 2020 atau tahun sebelumnya bagaimana gaya hidup kita dirombak saat ini bagian ni perngoluan ni namar hapor siau tutuhani ima manogu-nogu membuat kehidupan bagi orang lain pangoluhon halak akan namale dilehom mangan akan namauas dilehom minum akan naburo dijakon akan terdampar dijakon idia du jabumuna idia hutamuna. Las doroha alani media sosialon arong masian persuburan hutanami dana 5 tahun. Dang binoto boy terdampar ibana tu lagu boti. Roma per lagu boti di bae matu Facebook. Ada anak hilang. Dido ibana par borbor. Par huta gurgur ibae ma. Itu media sosial. Gabe iboto bapak nama na dilubat julu do. Ilagu boti do. Ilagu boti tahi lubat julu. Jonok nama itu. Di sini tinggal. Ngasa minggu. Bahasa boy mangolu ala di zakon buro di bereng. Lilu. Ijakon tu jabuna. Ipoto, isukun, idia do. Bapam, idia do makmu. Di son. Ibarat media sosial baru dialap. Di si mata bereng Yesus buro.
Jimolo adong lilu akan lilu itu ku isukun di bain dalan tu ibana asa boy mulak tu jebuna manang tu natorasna songoni mahita nang molo adong aka namasa di bagasang ngolutaon lilu ditugu nang di pasobbo marsakok bulung naso baju sipata akan nagila kan tabereng memang idok nagilai hita nawar sodo gila mulut adok kon gila kau kau yang gila innar alai gudang do naso baju naso dia di perum sada di pasari ala tu pasarau sering mamereng arong isi ina mangido-ido mulai bereng hamui perpirum duaon manang perpirum sada alai marcelak badakna tibal ena barong alai bajuna kotor jadi song nasi maruhaku ulemma 2000 tapi 2000 nai arong hutiop mangaleon bayar parkir ipaula 1000 roy mana muse pak tambailah yang 2000 tadi na ena baru naik nama saonin naroha kan songoni mah ala itong do namale doi nama uas doi mula dong harga 500 munai lihat kamu dang masalah ima contohna perpirum 2 mungkin perum sada perum 2 mungkin hiaru tu sih di tempat masing-masing pasti adong elian diurupi holantaro pe sihat ibu tanpa kita kasih uang nga menyapa Tuhan Yesus kita di sini. Jadi tu sido hita di jauh bukan hanya bersekutu begini alai ikon mula-ula untuk hita menugu akan amale mangaleon nama uas minum nangaleon majakon akan aburo doho akalan nasing nenaking di patudu di bagasan turpuk tahun di tonga-tonga ni ngoluta namar huria tatikir madongata namar sahid tatang yakon di ngoluta omma gaya hidup ni halak Kristen jala marhite-hite ido hita uhumon nasogot bonar padita bonar pasaribu aitiki marsahi ruasmu itikir horo ido dohono ni Jesus tuau sugut tiki male ruasmu ilian hamudo sang gereja daong bah berarti pertanggungjawaban natu hita songon na iturpukta na king na episteli semua kita harus bertanggungjawabkan di ketonga-tonga ni ngulut tahun molo lilu pe halak alani ulota iko pertanggungjawab ponota jemolo adong hula hodesong kesesatan gabe sesat ma akayana kotaun itu akan dituntut sianau sugut idia ibaik ko kana poso bulungi na poso bulungi na sesati dang iboto ibana sesat malua du sugut eso iboto medewi mana tu dosa eso iboto imana na mardosa ibana malua sugut alai paditanai na mabuat tu kesesatan ni honau masugot jadi rapak mahita saluhut na makanguluhon ima juju ni debata di bagasan turpuk tahun asa marsaringar ma suara ni debata marhite-hite ngolutta ganu marsada-sada amin martangiang mahita jahuba debata amanami na marhabangsa di banua gijang mauliate ma Tuhan di bagasan tikion tari parhatam tuhabi akka na pinasaha mudobe tuhami ima ngulu ni perdagingon asa merdalam mahami merdalani pertikianon obar tulomone roham imali Tuhan manugu-nugu akan nagali mapergugui maning mangalehon mangan akan namale mangalehon minum akan namauas manangyakon akan namar sahid manugu-nugu akan naburo mangalehon parabiton tu akan nasumarabit tu sido hami di juho di ngulu namion hanguluhonon nami may dang asa gabi angur guar nami
Alaiha nguluhonon nami mai ala na porsia hami tuho. Jala ido sugot sukunomu di hami. Diari na perpudii. Songo dia hami marparange songon akka na porsia. Padao masian hami roha na sombong, roha na egois, alada ngarong bagian ni akas sesongonon di harajong. Pos roha nami oleh Tuhan merhiti-hiti ujung tahun perhuriaonon di podaiho di paingot to hami. Asa merdalan hami di tahun bolon na pinasahamu tujuluan hon. Hobar tulong meneruham. Jala gomos hutiop hami imaha porsiaon nami. Pos doroha nami tangihono mo hami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita ayat sada laos jongjong mahita. Tatangya koma pelianta. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni salut seleho-leho na dinggan. Do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masin na lehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabewa na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parahasyang hami pilihanon. Pati bulhon harajamu itonga-tonga di huriam, dohod di portibion. Buhay maroha nami marhiti-hiti todim, asalamu tadahami godang ni sileho-lehom itu hami, asalam girgir hami madok mauliante tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin.
Ali Tuhan debata. Nasiyan na hinan, jala na mangolo rosa liling nililing na. Huingot hami sa dariyon agka, namatis yan hami. Naong pajolohon tulabong. Di hodo anak hisu ni banua gijang. Jala diukap hodo, diangka na mga sahon Tuhan Yesus Kristus. Narukado rohanami sa dariyon, marningot azal nami, dohot haheheon ni daging diari sugot, mauliate marohanami tuho. Ala ditubuon ho hami, tupakirimon na mangulo. Gawe partohap hami, diangoluan na suara sudah. Dada na madili hami, diari pardingotanon. Alay na malungod do hami di sambulo nito dinami. Nunga torop dongan nami naong nialap mo. Tau si paingot do, ujung nilaka na sida di hami. Bahin pakirimon mida Tuhan Yesus, di ujung nilaka nami be. Say sungguli marohanami, mabain tiruan na dinggan, diaka pinopar nami, saya apuli manamarsak, dohot akan namatian, asa unang mga dungi jala madili na sida, say taiti marohana sida mamereng do pagijang, say lehon tondim tuhami, asa takas di hati dakon hami, naong dohot do hami anakmu. Jalapanean di arta na di banua gijang. Say padaw maganggu ni roha siyan hami. Asa hot hapur siyaw nami maniop Tuhan Yesus si Pangului. Adorang ubulus hami ruran ni linggom ni hamatiani. Molo homur mata nami be. Ukka mamatani roha nami. Asa takas ni ida dalan Tuhan sonangani. Molo halang dila nami. So binoto be makuling. Pergugui mahami marhiti-hiti todimi. Asa terjauh hami. Aliyamang. Sahat tutanghamu ma todiku. Saya patiur hian rohanami. Asa hubas lakanami. Jala sonang hami lau mati. Di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali amanami na di banua gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajamu. Say saut malo meneroham di banua tongaon son na di banua gijang. Leo matuhami sararo hangoluan siapari. Si sama dosa nami sompanesa nami, di dosa di dongan na mardosa tu hami. Unang hami tu giyot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asirohana bidaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar homadamena tu todi mudabe. Amen. Amen.
oras dihita